Yeay, alhamdulillah akhirnya paket yang aku tunggu-tunggu datang nih Bun. Nyesel banget biarin produk ini lama-lama dalam keranjang. Tapi alhamdulillah, masya Allah, akhirnya produknya sampai juga di tangan. Ini wallpaper stiker yang foam ya Bun, jadi agak tebal. Bahannya glossy. Pemasangannya tinggal tempel seperti stiker biasa. Tunggu penampakannya setelah dipasang ya.